¿Qué factores se toman en cuenta? La gravedad de los síntomas. Si solo tienes una congestión nasal leve, puede que no haya problema, pero si tienes fiebre, tos fuerte, tos con flema, dificultad para respirar, ahí la situación cambia. El tipo de cirugía también influye mucho. No es lo mismo una cirugía menor con anestesia local a que te realicen una cirugía mayor con anestesia general. También tu estado de salud es importante. Si tienes otras enfermedades como asma o EPOC, un resfriado puede complicar muchísimo la anestesia. Si estás en la duda, lo mejor es comunicarte con tu médico o anestesiólogo para evaluar tu caso en específico.